Kwibaza wele ti nga North Mbale Diocese niyo nomuli district ye Sironko ni Bulambuli kuli ni youth conference ikunganyile bana bolele namunga 1500 bezile bikale ku Masaba Secondary School nga bamalilewo zinaku zidatu bali kumaliliza mugamba angolobe ano bali ni gumupira nenga imbere we gumukisa kubenyene ku babere speakers yesu bali inga mutye mukulu gwene goba kwama mu kitabu kye Ephesians nga guloma guti nga nakyusire mu kutegeera kwa buli muntu guloma kuti bomwigendeze engeri Yesu ugendamu oba engeri Yesu uba okukibala kuno gwose gwesi bapeerenga nambozo obanga omutangirisi wawe obanga mayi wawe mutye gwose mbe guloma guti sexual purity versus sexual impurity nga guganika ku bitu bye oba byegumubiri nga kulikuganika ku bitu by'abaana oba kwigata bulayi bwakyo nibukali bulayi bwakyo da so mbere nibuvunanyizibwa buba bulira bitu byekwigata mu bikolwa by'abantu bakulu bulayi bwabyo ni bubi bwabyo obo batandikira yena ni Yesu bakatandikira da kukozesire Bible ngerometi bitu bye kwigata nga batu bakulu bibaye abantu besuwere agatire nenga bano kina bana befe bakiri bajeche kwakakuba buli engeri Yesu banyala babawo ate babawo paka bola kunyanga yene tufu Yesu bakire kubanga biduba mu bikolwa bifananga abyo waganikirezo muzinga lini nabo nasenga omusali nasenga omutangirisi ate ngo omukristayo ase nababulire ko kubanga efe Bible binyiza wele kebimwesa kitibwa da songa atenga nga balonderere ikola yewere kusinzira ku Bible nisi Roma bula mu bw'omuntu bwosizana kwamya dalanga nasalikana mu mirimo jesa akola oba mukusoma obengo mukukola mirimo hango oba afuniye mulimu aliyena iBible ibiganika ko byosizana so nga mbere omuntu ekumire muwere nga bana bano bagendere muwere besi kukusiranga emisala jegu mugamba bane kusiranga batangirisi begu mugamba kisa kyewere kiriwo kimala kiza kubadda busa kubira ibyesu bitaga mu maaso ng'enyanga yolle bakulire boliremo kubanga kyokuli ni bizibu bigali byesi byama mu bitu byekwigata oba bitu bitolole kubanga aliwo bitu bigali biba mu kwigata abaana bafuka bezisambo zimbi ke bawulira ke bagana kusoma bagana biwagule kubasali bawe so kwababuulire wange senambozo n'ababuulire iti babe babigendeze bagendere muwere kubanga Bible yometi were akwa mwoyo mutukuvu okuyendako wasobolanga kufuga mibiri gyefe wasobola kumanya oti kituufu mubiri guno gunyala kubanga guli kunomera guti ikole eti nenge ogufuga walimo oti kawo kisoboka wabawo nga kakola bitu byesi were agana lusa akugoboseremo luyi oba inje lugindi kalinda ida so bana bano kwababuulire nga kufujisa kuti generation oba misala mijeche yegu mugamba sasa nabalangire to the Joshua generation yira mu kifo kyo Moses ngajesire bana ba Isiraeli kudabula Yesu abolesa ngakolere busungu muzimonize wera wera mu myata akube Rwanda mulundu gonye no mu mezi bana ba Isiraeli banywe ye yakuba kabiri kyanyiza wera wera mwagamisawo Joshua is taking on generation yirako y'abaana ba Isiraeli abayira mu kibala kisuubiza so n'ababuulire n'abisemo maani n'abagumisire n'abakakasire eti nga wagendere mwe kubanga esenga nambozo nezirenga kyekubonera ko hesi bali kikali kyekwibisa sekwamengo FS mbebu masifa n'agenda ko nabita myaka Yesu baberemo n'asomire n'aberekerero endi mayi we abana nga ba myaka jawe so n'ababuulire n'abisema n'abagumise mwaka guno gusobole kuba gwenjawulo hesi bali nigi myaka jawe jirako nga mbere banywesire were ate were wenganika kwesenga nambozo kenganika kuwere usosora da were wefe ne were we abantu bosizana Bible romet yene were we abantu bosizana bali nigu mubiri ate fesi kwato niwa mkifananyi chewe so kinendi kuchibulira ba youth befe bosizana bali hanze eyo ku nga kakusosola mu dini da musale jendera muwere bitu byose na byesugana kukola bikolere muwere nga wagendere muwere noza kwidyanga ebyo bitu bya byesugana kukola nga ngomuntu obanga mubiri bikakambagana ni were ebyo biza kuletera buzibu za kwidyanga wabirekire ate nga mu Jeremiah Mu Yeremiya 29 lunyi lwe 14 aloma ati ni plani zindayi hesuli. So nga wera aloma ati ni plani zindayi hesuli, uba oli kuwenza plani china zindi, uba oli kuwenza nanu gundi akuwe plani jindi. Plani zefe nga baana be abatu kituufu niyono zikolera kuwere, nenga were wene omwene akakasaka ati ani plani ndayi, ani plani ye bakulu batu bosizana, ate bino abiganika efe nga kukikubawoda atuma Yesu akusookayo munzira Yesu kujenderamo kyerero nga kukikubawoda. So bitu bye kuli kujenderamo bitegeke kale na bulayi bwene wamuyambako wamuteba oti baba embitire hali namwekola etyena kyonga gwatabukire nabiniyambe kuchina ninywese etyena ngume etyena akwiramo kubanga wera wefe aganike. Bible metu okuwa minwa aganika. So ingana kubasima mwanyala nabi, ingana kusima radio presenters befe mwanyala nabi bakujesera mawulire bakwisamo mani muninjeri ye mukusamo muninjeri Yesu mukongerako muninjeri ye muninisiremo chitu kino mwabanga mwachamplifyingire mwakitere ku radio kyaganikire mwatere ku WhatsApp batu bakiwulire. Kale ngana kubasima mwesizana bali hanze eyo ba youth ni bakulu mwesiza esi bana bakana nadala nyange no kuli mu holidays ate kyo mwaka guno gwepalunga bagisi kwakakuta bwo bwigendereza nabi sese nga neterera bikugo semwene ng'omuntu sise nambozo nase nakulire nusalikana we masifanga ni babulire nenga ipalu mwaka gwepalu basala akabange culture yefe bagisi nenga kubeniga majesi keruti buli kintu kiro kwaka kukibamoda kubange fe kusome Bible yometi keruti buli kijulo kyesi bakutere maso waka kukigenda kubeba bigendereza bayabefe babashete palu batu befe basinde befe babasheta nenga kubeba bigendeze nje kwibitsamo inje ye kugwatamo binanu byesi kudya bananu besi kubitani nabo zisambo zesi kubagani nazo balala kubake kukiwulira basali kwa nywere byesi kalini kunywa kwa adye byesi kalini kudya mugamba guna ate sirimu mugali senebe cha person wa HIV AIDS committee ya parliament sirimu mugala ali kujenda unyawalo moti kisoka kyene kaluma nabira kubanga eryo malesi ne musale kechiri kyangu nga Yesu kiganikanga watabire ko bali nene bakola matika bibira ida. So gana kwiwala bitu nga byekira nizindwale zindi zileta bitu bye kwigata gata gayo kubanga nga waziye nonyoje byesuka lini kunywa ubita na buli mutu wesuka lini kubita neno ze kudyanga bakole byesuka gana bakukoleko kubeba bigendeza nadala bana bakana musirire sese inga ngepaji yenye inga musingi gwenye nga mbere oliko ni Yesu gana kwiteba yezo nzitebeko kubanga myaka Yesu imona ajibitamo bakana mumbere balayi basale efefe nyono bamayi bekibala kino kwaka kuba bezisambo efe ne bolesa bana efe ne babulira bana efe ne bayenda hango ni bababe efe ne babalabira ne kwaka kuba bezisambo zinda kwaka kuba bagumikiriza mu buli kitu kyesikola kwaka kuba balayi batu balinda batifufe mukana mwefe mwama moziromo zekawo kalayi keri kawo ke kugata ko batu bakali batufu ne kawowo kakusa atekisa mu batu mani.